Pas bilang bola biru, basket, bilang bola. Saya lihat, weh, tandang bola itu, apa? Pokoknya tandang bola di sini kanal kabel saja. Kita Pulau Jawa. Ade. Ini padahal kita sih. Iya. Sana senggol lu orang, weh. Kita tas. Tadi. Om, kalau mau balik iklan susu ada dengkau nih. Weh. Itu, bawa ke sini. Ini jua dia belum smash, Bang. Mantan main futsal. Oh, iya. Mau main par Salu. Dia deng Kober, Kober. Makanya beta banjir sampe su 200.000 kapa baru beta stop. Malah kata, "Uang ada main badiri." Uang kira banjir 200.000. 200.000. Oh, pertama ada dua orang lawan beta tadi. Oh, pertama ada dua orang lawan beta tadi. Jadi kita seng pernah mau over, dia masih taruh, makanya beta seng pernah over. Apa? Overnya kita dapat. Follow. Weh, Eci su dengar Akas nih, Eci. Eci lagi, terima kasih. Terima kasih. Eci su dengar Akas nih, terima kasih. Pulang seng cari lai. Hah? Pulang seng cari lai. Iya, Eci. PKL itu apa? Ah, itu mau masuk sampai di orang. Itu mau masuk sampai di orang. Bakar manyala apa? Kayaknya yang di Peno kaki lai itu kapa? Oni. Apa? Kayaknya yang di Peno kaki lai, ada tim kalau. Lama, kaki-kaki, dia suka lah mati banyak. Oh, itu, itu mati, boleh pakai. Orang kamu itu sudah bikin saparua tu lah, katong mau tahu apa. Polisi biasa saja. Kalau beta dengar-dengar kata ada kata Itu dia muka kawan, kawan kaka tu itu. Dia sudah lari. Dia bicara kaka, stop, stop kaka. Dia isi gol. Dia tadi gini sih. Dia tada plat. Hah? Lawan itu. Ya, lolos. Keluar. Ece. Seng ada teh to, teh dulu. Wih, awas. Dia tuh ada apa? Dua ke satu. Akang yang lama. Om sudah lebih. Jam itu jam berapa? Itu orang itu. Ada nih, kamu. Apa sih? Wih, jangan. Aneh. Nila. Kalau final? Maso James pung kolong? Iya, tapi bola bukan di sini. Langsung waktu habis. Dua sama lah. Baru James itu nonton apa, Mas? James itu nonton apa? Saya yang barang pulang. Jar, jar. Ayo, dia main. Seng, dia bawa yang ini kan. Iya. Awas. Wih.